1997 Donia inagwa ku Taiwan. Anthu 16 anamwalira koma Blackbox inapezeka. 2006 ku Nigeria ma Army General 14 anafa Donia itachita ngozi. Blackbox anaipeza. 2012 Donia inagwa ndikuyaka moto ku Nepal. Anthu 19 anamwalira koma Blackbox anaipeza. 2015 mdziko la India Donia 228 inagwera nyanja ya mchere. Anaipeza pasi 950 meters deep. Anthu onse anamwalira koma Blackbox inapezeka. Akuluakulu Sunduzwayo Matise loya ku Malawi anatuza kuti ndege za asilikali sizimakhala ndi Blackbox. Mwezi watha omwewu helikopita ya asilikali inagwa ku Nigeria. Anthu onse anaphedwa koma Blackbox inapezeka. Ku Malawi Donia inapha vice president koma Blackbox inasowa. Mu mbiri ya ndege zimenezi kunachitika ngozi 54 ma Blackbox amapezeka. Tinampatsa boma kuti yeserako za Nkhani yekha asanamizire wina. Chimene chammaliza kwambiri mistake tikaona ngati anthu ajasintha chikangawa. Kodi ku chikangawa Blackbox inaenda bwanji? Kuyambira 1964 MCP ndi chipani choyenda mabodza. Kamuzu anakulisa makampani koma amatiuza kuti bakiri ndamene unonga. Mwachitsanzo Lever Brothers inabwera ndi atsamunda 1958. Kamuzu anayigwisa ku Unilever ya ku Britain 1988. Pure Limited inabwera ndi Green Jones imene inali kampani yopanga magalimoto. Kamuzu anayigwisa 1988 ku kampani yotchera matrako. United Transport Malawi mwachidule anthu amene akuti UTM inabwera ndi atsamunda 1947. Kamuzu Banda anayigulisa 1986 ku Stagecoach ya ku Scotland. Tikukumbukira 1997 Stagecoach inagulisa kampani imeneyi ku Adimark. Anayisintha dzina kukhala Shire Bus Lines. Zona ma vice president ako azingofa ako wekhatu azingofa. Ngozi zosaoneka bwino, imfa zosamveka. Mmene anavutikira m'bale wanga Sidik Mia kuluza china chilichonse kuti chakwera awine, chakwera osapita ku maliro a Sidik Mia. Ndi munthu ameneyo. Mu zaka 31 Kamuzu Banda anaononga dziko. Atsamunda anamusira maziko olimba koma iyeyu anaphwasula. 1952 Geoffrey Kobe anakhazikitsa kampani yogula mbewu komanso kugulitsa fertilizer. African Produce and Marketing Board. 1956 anayisintha Agriculture Production and Marketing Board. 1962 Sir Green Jones anayipasa dzina lina Farmers Marketing Board. 1971 Kamuzu Banda anasintha Agriculture Development and Marketing Corporation. Mwachidule amene anayambisa Adimark ndi Geoffrey Kobe koma MCP matuza kuti Kamuzu. Akuluakulu mwana umpeza mwamusintha dzina akha magazanu. MCP inasintha kampani ya Geoffrey Kobe kukhala Adimark. Langire anasintha kukhala Kamuzu Stadium. Kobe Hall anayisandusa kwa Conference Center. Kobe School of Agriculture lero akuti Natural Resources College. Zili ngati zomwe tikuona lero. Achakwera analowa mboma 2020 anapeza zitukuko zapita mthalika. Pafupifupi misewu yonse ikumangidwa ku Lilongwe inabwera ndi Peter. Sewa M1 Peter Muthalika anapempha chithandizo ku European Union.
koma akamayankhula m'misonkhano amene kuti chakula deliver. Inu president ameneyu ni mbutuma, anayenda maiko akunja more than 20 times kupita kunja every year. Ndikuna pano wayenda maulendo posa 70 zimene akuchita kumeneko, kupempha ngongole, kupempha chakudya, kupempha ndalama. Anzake anapempha misewu ya pamwamba, ma technical college ndi zina zotero. Kalekale ADMAC inali kampani yolemera kwambiri, amapereka subsidy komanso ngongole kwa alimi. 1983 MCP inapha nduna folo nkumatinamiza kuti inali ngozi. Mulungu anakwiya kwambiri. Tikukumbukira mchaka chotsatira 1984 mvula sinabwere bwino. ADMAC went bankrupt mchaka cha 1985. Anayamba kupempha ngongole kumaiko akunja. World Bank inamuza kamuzu, gulisani makampani, siyani kupereka subsidy ngati mufuna ngongole. United States Agency for International Development pamodzi ndi mkulu wina Charles Twemani ndi amene amuthandiza kamuzu pogulisa makampani ku Malawi. Agreement ya privatization inasayinidwa mwezi wa August 1986. Monga tikuonera pa chithunzipo, Minister of Finance Daton Katopola anayimira kamuzu ndipo Malawi. Peter McPherson, administrator wa USAID, anayimira World Bank ndi America. Mgwirizano umenewu unachitika pa 19 August 1986. Zimene timanena pano sinthabwala. That is why timabwesa umboni kuti muone nokha. Ndelero timadabwa MCP akumauza anthu kunena kuti Bakili Muluzi ndi UDF anagulisa makampani. Inu kodi 1986 amamwira ndi ndani? Daton Katopola inali nduna ya kamuzu, Minister of Finance. 19 August 1986 anasayina agreement ndi United States Agency for International Development. Bungwe limeneli ndila ku America limayimira World Bank. Amamuka kamiza kamuzu kuti agulise makampani. Kamuzu anavomera pa 19 August. Masignature awo tinasunga ndi amene mukuonawo. Achimwendo banda Mr. Nkhumba akupita misonkhano ndikumana kuti UDF inagulisa makampani. Kodi 1986 amamwira ndi Bakili? Ambiri mukozo madabwa. Kodi kamuzu anagulisa makampani ake ati? Ndakuwuzani kale kunena kuti kalekale kuna River Brothers inabwa 1958, kamuzu asanabwere inagulisidwa 1988. Kampani ya mabasi UTM inabwera 1947, kamuzu anayigulisa 1986. Pure Limited inali kampani yaikulu imapanga mabasi komanso magalimoto. Inabwera dziko muno ndi Sir Green Jones nzaka za 1960. Kamuzu anayigulisa ku matrako 1988. ADMAC inali ndi maestate okwana 9 onse anagulisidwa 1986. Mwachisanzo kumpoto kunali Kavuze Estate 1000 hectare tea komanso factory. Zenga Estate 500 hectare ya macadamia. ADMAC inagulisa pa mtengo wa 25 million. Kawala's Estate komanso azungu ku Netherlands ndi amene anagula. Ma estate 7 ADMAC anagulidwa ndi kamuzu John Tembo ndi akuluakulu ambiri a MCP. Grain and Milling inali kampani ya ADMAC, imapanga ufu wa tirigu, chimanga komanso zakudya za nkhuku. 1988 kamuzu anayigulisa kwa Mapuno. Madeko Fisheries, ADMAC Canning, Cattle Feed Road zinagulisidwa 1989. National Seed Company inali mbali modzi ya ADMAC. Kagiriro America inagula 1988. Amene amagulisa makampani amenewa anali kamuzu. Kuyambira 1987 alimi anasiya kulandira fertilizer wa subsidy. 1990 kunali cyclone na Apollo anagumula phiri ku Phalombe. 1992 njala inalowa
mapeto ake anthu anakwiya ndi kusintha boma. Amamva bwanji mu mtimamo akamakhala? Abusa mmamva bwanji? Mmamva bwanji? Nkhanza zitasiyani koma tikuziwa simungasiye. Chifukwa zili m'magazi amanena kuti fisi ndi fisi. Ndiye taonera inuyo koma amalawi atopa nanu chaka cha mawa akufuna profesa abwerere adadi atikonzere zinthu. History is the best teacher. 2021 Sadiki Mia anazima. 2022 Cyclone Gombe anaononga. 2023 Cyclone Freddy anaguma mapiri. 2024 Chilimanda zake anaphedwa chikangawa. Amalawi akufuna mayankho pa imfa imeneyi. Koma chodabwitsa azibusa achinyengo anatulutsa ripoti labodza. Akuluakulu drone ya 228 imakhala ndi Blackbox, koma iwowa anasankha kukhala chete mu ripoti lawo. Akuti Amalawi tisunge bata tigwirizane. Akuluakulu MCP kanafuna mtendere sakanamupha Saulos Chilima. Akanafuna bata magazi sakanasowa kuchikangawa. Munthu amupha bwinobwino chopopera magazi ake kukhala chiyani? Lero ndizochititsa manyazi zomvetsa chisoni zokhumudwitsa kuti tufuna tiyambe kutukwanizana kunyozana ena azipanga zokula mtima kapena tiyambenso kugendana kumamenyana kumene pa zinthu zimene zinayamba mwamtendere. Timafuna tinene ichi a president ndiulankhula ngati secretary general wa chipani osati ngati ndunaye. Bwana ife sitilola kuti apezeke munthu wokusokonezani.